Durante ida-ne'e ezisténsia Arodili, imi rasik haree, high season ka low season, presu la tun la sa'e. Mas uluk, kuandu ita seidauk iha, high season presu ne'e sa'e to'o 300 tal dólares tiha. Tiket. Agora lae, estabil. Ne'e ezisténsia Arodili. Ha'u, se agora, ho presu mina ne'ebé mak sa'e kuaze 100%, ha'u fó-hatene ba públiku katak billete ha'u tenke ser hasa'e presu. Porque se lae ha'u labele la'o, ha'u sei para. Tanba mina iha mundu sa'e, ho konflitu ida agora iha Teluk Arábia nian ne'e, buat hotu sa'e, ne'ebé ha'u fó-hatene mós ba públiku katak ha'u sei hasa'e folin billete ba husi Arodili nian. Tanba durante ida-ne'e ha'u la hasa'e, la hatún durante tinan hira, tanba presu mina ne'e estabil hela to. Nia sa'e 200, 300 lebih. Agora ne'e sa'e 100%. Ha'u labele hala'o bisnis ida tan. Só ke ha'u tenke ser hasa'e presu uitoan tan.